kakataw te mananga ititingay tatani nga husim yaraw ni kausi komen na to nga sa phone ako'y tatani nga ibewe kakatang ni pimpim yarawan na ko payatang iriko payatayahan ko na mga raroan ako. Taningay wo na inayaron na ko riben ako inangina kung ay hinto kantewan ni kibe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo unay ko iyarawan ako mapuni may sartay sununiyay amay sautay ikakatanggo iyay may abusi ko raw bako ko nakaparapure tetaboy na kuyay natime to anuri tetaboy menayay inabuntang iriko papunsin ko raw uwawake adikirariki ako yung suwangay ako na kontataningay wo na inayaron na ko ripen ako inangina kung ay hinto kantewan ni kibe mayak katayapan na mga okiri ko ningay wo